Shalom, man banta kita kerina. Mari dage siorati Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas berngi enda. Jadi bahan perpulungen jabu-jabuta banci sioge pertama lebe i bas Kitab Keluaran 34 ayat si 22. Keluaran 34 ayat 22. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana. Pestakenlah kerja rani, tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu. E maka mari ka ras kita sibuka 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11, bagenda katana, Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam lumbar mere katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerenndu si ialokenNa bekas pendahin kami. Man banta kita kerina, si jadi tema e me pestakenlah kerja rani. Perpulungen si nikelengi Tuhan, maka kerja rani enda situhuna merupaken sada perintah si isehken Dibata man bangsana arah Musa i bas paksa si e. Jadi, pemenana kal situhuna Dibata mereken telu si harus ibahan ntah pe irayaken bangsa Israel i bas sada tahun, guna nuduhken kemulian man Tuhan Dibata. E maka, i bas ngelakoken wari raya si mbelin e tiap tahunna, enda guna mereken kemulian man Tuhan Dibata i bas ia ngaloken pasu-pasu. Si pertama lebe si niperintahken Tuhan Dibata e me ngerayaken wari raya roti si la tama ragi, ngingetken bangsa e i bas penderitanna, i bas sanga ia pe i taneh Mesir. Bage pe si peduaken guna mestaken kerja rani. Mestaken kerja rani enda e me ibenaken i bas rani buah pagendu si pemena. Si peteluken e me alu ngerayaken ntah pe mestaken wari raya sapo-sapo si ilakoken i bas mekeri-kerin tahun asum iperanindu buah anggur ras si debanna. Jadi, jelas jenda sidah maka ngelakoken kerja rani e labo merupaken sada si timbul bage saja, tapi enda merupaken situhuna kal sada perintah i bas Tuhan Dibata nari. Janah i bas guna ngelakoken kerja rani enda, je iperjelas ka i bas Kitab Ulangen 16 ayat 9 seh 10, je ikatakenna mengenai guna ngelakoken kerja rani e. Ikatakenna, "Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage, maka bahanlah kerja rani guna mpaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu." Jadi, enda alu maba persembahen ukur meriah, rikutken pasu-pasu si ibereken Dibata bas kita ndalani kegeluhenta, enda jadi persembahen kerja rani. Janah si katakenna e me menaken rani gandumndu. Jadi, mulai pe bas peranin enda ipersingeti guna nehken persembahen kerja rani. Ngelakoken kerja rani e labo kepeken ilakoken bage-bage saja, tapi e ilakoken dem alu keriahen ukur, dem alu ukur meriah, janah ermeriah i bas ngelakokenca. E maka ikatakenna bagi kitab Keluaren 34 ayat 22 ndai, je ikatakenna, "Pestakenlah kerja rani." Jadi, adi erpesta dingen e, me tentu banci sibayangken e me ermeriah ukur i bas si e. Jadi, i bas kita mestaken kerja rani e, ermeriah ukur i adep-adepen Tuhan, labo kita saja i bas ngelakokenca. Tapi je ikatakenna, adi sinen ka i bas kitab Ulangen 16 ayat 11, "Radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu mbalu-mbalu si tading i kutandu, lakoken e i bas ingan ersembah sada e." Jadi, jelas jenda sidah, i bas kita ngelakoken pesta kerja rani e, enda merupaken sada ungkapen keriahen tuhu-tuhu, labo kita saja, tapi ikut ras kalak si deban. Radu ras kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, menikmati i bas pasu-pasu Tuhan Dibata si sehkenNa man banta kita kerina. Enda pe ipersingeti Tuhan mulihi man Musa, sanga Musa mperbaharui perpadanen si isehken Tuhan Dibata man bangsa Israel. I ja i bas paksa si e, Musa enggo ngaloken dua papan batu perpadanen man Tuhan Dibata, tapi perban sanga nusur ia i bas Deleng Sinai nari, idahna bangsa Israel je kepeken enggo ngelakoken perbahanen-perbahanen nembah man gana-gana alu emosina, e maka ibenterkenna dua papan batu si enggo memang itulis kerna hukum Taurat si peseh Tuhan man bangsa Israel arah Musa, e maka kedungenna mulihken Musa ndahi Deleng Sinai guna ngaloken perpadanen si ibereken Tuhan Dibata i bas dua papan batu je iperbaharui. Jadi i bas perbaharui e pe, je ipersingeti Tuhan ka mulihken, uga kerna bangsa Israel e harus ersembah nandangi Tuhan, harus i bas ia ngerayaken tapi ngelakoken pesta kerja rani. Enda me nge si oge kita i bas kitab Keluaran 34 ayat 22, je ikatakenna, "Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu." Jadi man banta kita kerina, adi siperdiateken berarti kita mestaken kerja rani e tupung menaken peranin, labo kepeken kenca dung peranin. I bas si e, i bas kita menaken peranin e, je siidah mbelin kal pasu-pasu Dibata, seh maka ulih i bas latih, i bas ndahiken dahin e pe enggo sialoken i bas e, seh maka sikataken bujur man Tuhan Dibata. Janah labo saja i bas si e, je ikatakenna, "Pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu." Jadi benaken peranin i bas page, bage pe i bas pendungi tahun, tupung iperani buah kayu pe, je lit i bas guna ngerayaken pesta wari guna kemulian man Tuhan Dibata. Jadi jenda sidah maka i bas benaken bage pe i bas pendungi tahun, je lit persembahen pengataken bujur man Tuhan Dibata alu ngerayaken pesta kerja rani ras pesta wari raya sapo-sapo. Tujunna enda kerina situhuna gelah kita ntah pe bangsa e i bas paksa si e nginget bage kal kepeken belinna pasu-pasu i bas Tuhan Dibata nari. Bage kal kepeken kelengna ate Dibata i bas ia ngarak-ngarak bangsa e. E makana enda ka nge ipersingeti Rasul Paulus man perpulungen Korinti i bas paksa si e. Situhuna perpulungen Korinti enggo nge ibenakenna i bas ia ncidahken keleng ate alu mere melumbar nandangi kalak si deban. Tapi kenca enggo perdalanen kegeluhenna Bagen terus idalanina, semaka enggo mulai surut. I bas ia pe nuduhken penampat alu keleng ate man perpulungen-perpulungen si deban si kekurangen i bas paksa si e. E makana ipersingeti Rasul Paulus, gelah bangsa ntah pe perpulungen Korinti i bas paksa si ula sempat igejapkenna maka kerina si lit i bas ia e, e me merupaken gegehna jine. Gelah ia nggejapken maka situhuna si lit i bas ia e pe, e merupaken pasu-pasu Dibata. E makana ikatakenna ndai i bas kitab 2 Korinti ndai, je ikatakenna, Dibata nge si nikopken benih man kalak si merdang. Kenca bage, bage pe ia ka nge si peturah benih e. Si peteluken si katakenna, maka ulihna pe lipat ganda i bas kiniulin nari. Jadi, Dibata si nikapken benih, Dibata ka nge si peturah benih e, seh maka sialoken ulihna erlipat ganda i bas Dibata nari. E makana i bas enda gelah igejapken maka kuasa Dibata nge si lit i bas kita, i bas dahiken dahin e kerinana, seh maka banci sialoken ulih i bas pendahinta e pe. E makana i bas enda ngajuk man banta kita kerina pe i bas paksa gundari enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken, gelah banci min siidah maka kepeken kerina si lit i bas kita e, enda situhuna kerina pasu-pasu i bas Tuhan Dibata nari. Labo e merupaken gegehta, labo e merupaken kepentarenta, janah labo e merupaken kengasupenta jine, tapi pasu-pasu Dibata nge i bas kita ndalani kegeluhenta. Seh maka si erbanca kita bayak e pe labo kita, tapi Dibata nge erbanca kita bayak i bas kai pe. E maka, i bas si e kerina banci ka sipakeken guna jadi keriahen man kalak si deban, terlebih man kemulian man Tuhan Dibata. E maka, kerja rani enda ngajuk man banta kita kerina, gelah tuhu-tuhu sigejapken maka kita kerina ndalani kegeluhen enda sialoken pasu-pasu i bas Tuhan Dibata nari nge. Labo e merupaken gegeh ras pemetehta ntah kengasupenta saja, tapi mbelin je pasu-pasu dingen pemere Dibata man banta. E maka, i bas si ngajuk man banta, mari sipakeken, gelah enda pe jadi kemulian man Tuhan Dibata, alu nggit mpersembahken kerja rani nandangi Tuhan Dibata. Si luar biasa, i bas nehken kerja ranita enda pe ikataken man banta, labo e jadi patoken jumlahna, tapi ikatakenna rikutken pasu-pasu Dibata si nialoken kita. E makana i bas si e banci siidah, mbelin nge pasu-pasu Dibata e man banta, mbelin ka si mereken kerja ranita. Kurang ka siakap pasu-pasu Dibata e, enda kita ka ngaturkenca i bas ndalani kegeluhenta. Tapi jelas bahwa i bas kita kerina ndalani kegeluhenta enda, tuhu-tuhu mbelin nge pasu-pasu Dibata nandangi kita kerina. E maka, man banta kita kerina, kerja rani e, enda merupaken sada persembahen si nilakoken kita nandangi Tuhan Dibata, ngataken bujur i bas pasu-pasuna si seh nandangi kita, janah kerja rani si lakoken kita e pe, si sehken kita man Tuhan Dibata e pe, nuduhken bage kepeken belinna kinitekenta nandangi Tuhan Dibata. Semakin kita erkiniteken, semakin kita nggejapken kemulian Tuhan Dibata, semakin kita nggejapken pasu-pasu Dibata e, tentu saja lalap kita, labo pernah kita lupa guna nehken i bas kerja raninta pe nandangi Tuhan Dibata sebagai pengataken bujur. E maka banci kang sikataken, i bas kita ngelakoken kerja rani e, enda sada versi nuduhken uga situhuna belinna kinitekenta nandangi Tuhan Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta. Sebab i bas kerja rani e pe, enda merupaken persembahen pengataken bujur man Tuhan Dibata. E maka man banta kita kerina, banci piga-piga hal si simpulken i bas bahan perpulungen jabu-jabuta enda, maka kita kerina selaku anak-anak Dibata, bancilah nggeluh alu sikap hidup si bersyukur, nandangi Tuhan Dibata, ngejapken pasu-pasu Dibata e bas ndalani kegeluhenta. Seh maka i bas sikap geluhta e lalap kita ngataken bujur alu bersyukur i bas ndalani kegeluhen enda, berarti kita sadar kita maka geluhta enda situhuna bergantung i bas pasu-pasu dingen kemalemen ate i bas Dibata nari. Janah si peduaken, maka keriahen kita i bas ngaloken pasu-pasu Dibata, makeken pasu-pasu Dibata e i bas ndalani kegeluhenta, semakin bertambah besar adi sipakeken ntah pe sinikmati banci berbagi ntah pe bersama bas kalak si deban. Bage nina i bas kitab Keluaran ndai, bage pe ras kitab Ulangen si kita ndai, maka e pe ilakoken alu pesta meriah, keluarga Tuhan, ningen pe ras anak-anak, bage pe kalak melumang, diberu mbalu-mbalu, kalak Lewi, ras si debanna, si kataken. E maka, alu bage, i bas kita ngelakoken si enda, kita lalap mengakui maka geluhta enda, enda merupaken anugerah ntah pe pasu-pasu i bas Dibata nari. Geluhta enda pemere i bas Dibata nari. Ras pemere e labo hanya maba keriahen man dirinta saja, tapi isempurnaken ras iperluas alu kita pe nggit mediate dingen peduli ras temanta manusia. E maka marilah man banta kita kerina, i bas tahun enda, enggo nge banci sihitung-hitung, ntah pe enggo sipergermetken, sigejap-gejapken, uga kang enda kira-kira kita ngelakoken kerja rani. Aminna pe, adi siperdiateken, i bas kerja rani tahun si lewat silakoken alu janji iman, maka ia lit ka nge enda kita piga-piga si langa bo silunasi, tapi tek kita, maka enda pasti sisehken kerina, rikutken pasu-pasu Dibata si seh man banta kita kerina. Terpuji, termulia gelar Tuhan, ipasu-pasu Dibata kita kerina. Amin.